Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt n berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ya sslama-nwen. Ad d-iniɣ daɣen ya sslama s les abonnés jdiden i d-yernan, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant u mreḥba yes-wen ɣer l'équipe n Koula Cuisine. Lḥal n wass-agi d asemmiḍ mliḥ, donc acu i yeqqen kan di lḥal am-agi d lqewt iḥman. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n temḥemmeṣt s la façon-inu, neɣ amek i tt-ssewwayeɣ nekkini, akked la recette n temtunt s la méthode tajdidt. Ncallah ya Rebbi ad tnezɛem la vidéo ama d taggara, wa yi-tencouragim, wa ad iyi-tɛawnem, wa yi-tpartajim, wa yi-txedmem les j'aime. Ad kmaṣiɣ qbel s temtunt, dagi wwiɣ-awen-tt-id s la méthode tajdidt, ṣafi, nezhet la vidéo ama d taggara, i wakken ad tfehmem akk les étapes i sxedmeɣ deg-s. Dagi ṭṭfeɣ deux bols n waman ad yin tièdes, yeqqa ad yin rɣan u yeqqa ad yin d isemmaḍen. Nniɣ-awen-d lḥal isemmeḍ, ṣafi neḥwaǧ aman tièdes i wakken ad tali temtunt-nneɣ di dqiqa. Nekkini dagi sxedmeɣ deux bols, ffɣent-iyi-d tlata tḥebbuyin n temtunt akked tmecṭuḥt. Ṣafi, en tout ffɣent-d rebɛa. Mais win yebɣan la quantité tameqqrant ad izad kan aman. Voilà. Mbeɛd lfarina, ma ifat tesneqsem aman, atan ad tenqes lfarina, ma ifat tzadem aman, dinna ad tzad lfarina. Ad s-ternum, nekkini dagi rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes n temtunt, ad s-ternum taɣenǧayt n zzit, ad s-ternum taɣenǧayt n lxeld, ad s-ternum taɣenǧayt n sskeṛ, lmelḥ ur t-ttarram ara tura. Ad d-ɛawdeɣ, rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes n temtunt, rniɣ-as deux bols n waman, ad s-rnuɣ taɣenǧayt n lxeld, ad s-rnuɣ taɣenǧayt n zzit, nekk dagi rriɣ-as zzit n sans goût, win yebɣan ad yerr zzit uzemmur, normal. Ad rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, après ad kmaṣiɣ ad tt-jemɛeɣ s lfarina. Ad tt-jemɛeɣ ḥala ma tewweḍ d tayqaqt kan, ur yeqqar ad tili d taqurant. Kemmlet kan la vidéo, ad twalim amek i ilaq ad tt-nṣuṣi. Lfarina, amek i wen-qqareɣ kul ass, ad tt-terram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, ur ilaq ara ad terrem kullec ɣef tikkelt. Neɣ mulac, amek i wen-d-iniɣ, ad teqqar, umbeɛd ur tezmirem amek ad tt-id-rectifier neɣ ad tt-id-récupérer la pâte-nni, axaṭer mi fat texṣer-awen, ad tuɣal d ayen nniḍen, voilà. Donc tebɛet kan akka s yaqi, s yaqi, ur tt-dégoûtit ara, ttarrat ciṭ ciṭ lfarina, ḥala ma temyay akk la pâte-nni-nwen. Dagi exprès ɣezfeɣ l'étape-agi mi akka ttarraɣ lfarina, i wakken ad twalim ḥala ma d taggara, xaṭer i wakken ad teẓrem, xaṭer d aṣebṣi la pâte i d ṣṣeḥ. Umbeɛd, asewwi yeshel maḍi maḍi, donc d aṣebṣi la pâte, xaṭer mi fat tesseɣrem-tt mliḥ ur wen-d-tetteffeɣ ara d tayqaqt. Mais tamtunt n wass-agi s la méthode-agi teffeɣ-d ack-itt, ncallah aṭas ara tt-iṭṭfen, wa tigi, surtout tigad ixeddmen di Remḍan, ad xeddment ar tḥuna, ma nniɣ-awen-d tzad temtunt n wass-agi, ur skaddbeɣ ara. I wakken ad teẓrem la texture la pâte-nwen, ilaq toujours, toujours ad tesxedmem ifassen-nwen. Même si tesɛam abatteur, mais d afus swayes ad tfaqem est-ce que la pâte-nni tewweḍ neɣ ur tewwiḍ ara. Dagi ad kemmleɣ ad jemɛeɣ akk la pâte-nni. Dagi c'est bon, ur s-rennuɣ ara lfarina. Ilaq ad tili ccɣel tettemyessaq, ad s-tḥulfum teṭṭef akk iman-is. Ccɣel ur tesɛi ara aman, mais ad tmenṭaḍ kan d amenṭaḍ dinna, c'est bon, ad tḥebsem lfarina. Dagi c'est bon. Donc ad tt-ǧǧeɣ ad ters, ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad ters, u ad d-uɣaleɣ ɣur-s ad tt-qeɛdeɣ. Le temps-nni deg wayeg ters lemtut-nni, nekkini ad d-heggiɣ timḥemmeṣt, xaṭer ass-agi d asemmiḍ, donc siwa timḥemmeṣt ad tt-iselken. Di temḥemmeṣt n wass-agi sxedmeɣ la courgette, sxedmeɣ ṭumaṭic, lebṣel, lbaṭaṭa akked ciṭuḥ tassemt. Akked ṭumaṭic rapiɣ-tt, donc ad n-bbiɣ akk des petits dés, nniɣ-d ṭumaṭic ad tt-rapiɣ, lebṣel, ẓrudiya, lbaṭaṭa akked texsayt, neɣ kul yiwen amek i s-iqqar, la courgette, kul yiwen amek i s-iqqar. Ad rreɣ kullec ɣer tmermiṭ, wa s-rreɣ zzit i tmermiṭ-nni, nekk ttarraɣ zzit uzemmur. Bien sûr, i lbenna rriɣ-as taǧambut. Umbeɛd, amek awen-d-iniɣ, ad xeyḍeɣ kullec, rriɣ-as iyaqaqer, rriɣ-as ifelfel aberkan, rriɣ-as ras lḥanut, rniɣ-as lkurkum, rniɣ-as, tura ad twalim acu s-rniɣ, rniɣ-as lkesbar-nni i xedmeɣ nekkini yid-wen, ma tecfam. Nekkini, d'ailleurs, tekfa-yi tbellart, rniɣ tayeḍnin, yesɛa lbenna mačči d kra. Donc, win yerratin la vidéo lkesbar-agi, xas ad yuɣal ɣur-s, parce que di Remḍan-agi, ilha mliḥ i ccerba. Voilà, nniɣ-awen-d iyaqaqer, rriɣ-as ras lḥanut, rriɣ-as lkurkum, rriɣ-as ifelfel aberkan, akked lkesbar-agi ixeyḍen di ticcert. I lbenna, bien sûr, rriɣ-as ciṭuḥ n tassemt akked taǧambut, dagi rniɣ-as yettruḥun-iyi hḍer, semmeḥet-iyi. Rniɣ-as taɣenǧayt tameqqrant n ṭumaṭic n tebwaṭ, taɣenǧayt d nnefṣ n ṭumaṭic n tebwaṭ. Ad as-rnuɣ ciṭuḥ lmelḥ, u ad xeyḍeɣ kullec, ad mélangiɣ kullec. Nekk dagi meqqret tmermiṭ-agi xedmeɣ, c'est pour ça s-rriɣ taɣenǧayt d nnefṣ n ṭumaṭic n tebwaṭ. Ad xeyḍeɣ kullec, wa s-rreɣ lkas n waman. Ayɣer ad s-rreɣ lkas n waman? Axaṭer nekkini ssewwayeɣ s zzit uzemmur, ur bɣiɣ ara ad teḥreq zzit-nni. Xaṭer ma teḥreq zzit-nni tettuɣal toxique, tettuɣal d ayen nniḍen. C'est pour ça rnuɣ-as nekkini lkas n waman. Wa t-awiɣ ɣer ufurnu ad qeyyun irkelli. Umbeɛd ad twalim amek ad kemmleɣ timḥemmeṣt-inu i wass-agi. Dagi han wwiɣ-awen-d même timḥemmeṣt i xedmeɣ nekkini, d tagi, teffeɣ-d teswa kan swaswa. Dagi han tamermiṭ-inu rriɣ-tt ɣer ufurnu, uɣaleɣ-d ad qeɛdeɣ arekti-nni i wakken ad s-fkeɣ udem yelhan, xaṭer akka han texdem irkelli. Umbeɛd ad tt-xebḍeɣ d axbaḍ, amek i wen-d-qqareɣ kul ass, timtunin akkagi n lfarina ur ḥwaǧent ara aneɛruk. D axbaḍ kan, ccɣel ad terfdem la pâte-nni, ad tt-tnexzem si swadda ma d asawen. Ḥala ma twalam la pâte-nni tqeɛɛed. Bien sûr, ur tettut ara lmelḥ, axaṭer au départ-nni ur s-rriɣ ara lmelḥ. Donc dagi ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal la quantité ad terrem lmelḥ, axaṭer kul yiwen acḥal, ẓriɣ acḥal lfarina i tesxedmem, c'est pour ça kul yiwen ad yerr akken ɛla ḥsab le goût-ines, akken i qqaren. Nekk dagi rriɣ kan ɛini mizani, akken i qqaren. Umbeɛd ad s-kecmeɣ akk lmelḥ-nni, u ad tt-xebḍeɣ irkelli. Voilà, ad tt-xebḍeɣ, u ad tt-ǧǧeɣ ad ters daɣen tikkelt nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣur-s ama deux fois. Axaṭer ur wen-d-snatayeɣ ara yakk les étapes-nni ccɣel mi tt-xebḍeɣ deux, trois fois. Akka ad tt-txebḍem. Akka mi tuyi ad tɛawdem ad s-terẓem aggaḍ deux fois. I d wamek ad tt-tqersem s iḍebsiyen, amek i tt-qerseɣ nekkini. Voilà. Donc, s la façon-agi, mi tuyi, ad d-ɛawdeɣ wa d-iniɣ, ad tɛawdem, ad tt-teǧǧem ad ters, ad tayi, ad tɛawdem ad s-terẓem aggaḍ s la façon-agi deux fois, i d wamek ad tt-tqersem s iḍebsiyen, amek ad twalim akka tura yid-i. Mi kfiɣ akked temtunt-nni, ad tt-ǧǧeɣ ad tayyi. Tura ad d-uɣaleɣ arma d timḥemmeẓt-nni, ddmeɣ-d cwiya lḥemmeẓ, mbeɛd mi teqya akk bien lxeḍra-nni, rniɣ-as kra iɛeqqayen n lḥemmeẓ, u ten-ǧǧeɣ akk ad qyun. Mi walaɣ lxeḍra-nni akk teqya très bien, am akka tettwalim, attan tǧemmer très bien neɣ teqya très bien, ad d-ddmeɣ timḥemmeẓt dinna, nekkini dagi timḥemmeẓt sxedmeɣ lkas-nni n lqahwa, lkas n lqahwa s uyefki, voilà, ameqqran-nni i sxedmeɣ. Ad smireɣ ɣef tmermiṭ-nni, umbeɛd ad xelḍeɣ kullec, ad mélangiɣ kullec, umbeɛd mi walaɣ teswa-d urkelli neɣ tebda ad tayseq di lqaɛ n tmermiṭ, dinna ad tt-merrqeɣ s waman. Aman, nekkini sxedmeɣ aman isemmaḍen normal, kul yiwen ad yessexdem amek i iqeddec. Llan wigad yessexdamen aman tièdes, aman yerɣan, kul yiwen amek yebɣa. Nekkini ad wen-d-fkeɣ amek i xeddmeɣ, ttarraɣ-as aman isemmaḍen. Acu, amerreq, ttmerriqeɣ kan armi d ifassen-nni, anda akken llant kan ifassen-nni n tmermiṭ, voilà, win i d, atan amek ad tettwalim. Umbeɛd ad tt-ɣummeɣ, u ad tt-ǧǧeɣ ad teww di lɣerḍ-is. Dagi, amek i wen-d-nniɣ, tamtunt-inu rẓiɣ-tt deux fois déjà, axaṭer zemreɣ ad wen-d-awiɣ akk les étapes, neɣ maca ad timɣur la vidéo. Donc dagi, d tagi i d alluy-ines wis tlata. Ṣafi, mačči d ad tt-ǧǧeɣ ad tayyi kter, axaṭer nint neɣ maca ad tettraḥ d iɣes, ad d-iffeɣ akk yiɣes-nni. Ad kmaṣeɣ dagi ad tt-qerṣeɣ s iḍebsiyen nekkini i ttqerriṣeɣ. Mi tzemrem ad tqerṣem, kul yiwen amek i yettqerriṣ. Dagi, maɛlic, kul yiwen ad ixdem akken yebɣa. Mais la méthode-agi, pour moi, pratique, yerna teshel maḍi maḍi, surtout i tigad iḥefḍen tamtunt. Donc, ad tt-tqerṣeḍ, umbeɛd ad tt-tesɛeddiḍ deg uwren, awren la semoule moyenne, awren ayemmas. Après, ad teṭṭfeḍ aḍebsi, ad s-terreḍ awren, après ad tt-terreḍ ɣer daxel, u ad tt-tɣummeḍ, u ad tt-teǧǧeḍ ad tayyi. Mačči ad tayyi, ad tt-teǧǧeḍ ad ters, simaɣa ad teḥmu tferraḥt-nni. Kemmini daɣen, en même temps, ad tettqerriṣeḍ tiyaḍ-nni. Mi k-d-nekfa akk s uqerreṣ, ad nruḥ ad nerr taferraḥt ad teḥmu. Dinna ad rsent, xaṭer déjà uyit plusieurs fois, donc ur ḥwaǧent ara alluy i tikkelt nniḍen. Dinna ad tkmaṣiḍ ad tessewweḍ normal. Après, ad truḥeḍ armi d tamtunt-nni tamezwarut i tqerṣeḍ, ad d-teddmeḍ aɣerbay, u ad tt-tettiḍ ɣer daxel uɣerbay-nni. Ayɣer? Axaṭer i wakken ad d-iɣli akk uwren-nni n zzayed, axaṭer maca ad yeqqim di tferraḥt, u ad iḥreq, u ad d-teffeɣ temtunt-nni tcaḍ. C'est pour ça i s-nettekkes akkagi awren-agi, ad s-nekkes akk awren-nni d'abord, ad tt-nezwi très bien, après ad tt-nawi ɣer tferraḥt, u ad tt-id-nesseww. Après, ad serseɣ afus-iw di tyemmast n teḥbult-nni, u ad ttiɣ aɣerbay-nni, ad d-teɣli weḥd-s ar tyemmast n tferraḥt. Dinna ad bduɣ ad tt-iṭaliɣ tamtunt-inu daxel n tferraḥt. Si tyemmast ad d-teggireɣ ɣer leryaf i wakken ur yi-d-tteffɣen ara, ad yi-d-teffeɣ akk teɛdel, ad yi-d-teffeɣ daɣen-nni d timdewwert. Win i tt-yebɣan d tazurant, ur s-yekkat ara mliḥ i temtunt-nni, win i tt-yebɣan d tarqaqt, ad s-iwet mliḥ. Kul dagi les goûts, kul yiwen amek, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ xedmet akka neɣ akka. Nekkni nettḥemmil-itt d tarqaqt, c'est pour ça i s-kkateɣ mliḥ i temtunt. Mi kfiɣ, ad s-xedmeɣ un trou di tyemmast i wakken ad d-iffeɣ akk l'air-nni, wa ur tettcuffu ara am uballon, donc ad teɛdel akk ucuffu-ines, u ad d-teffeɣ ack-itt. Attan ihi temtunt-nneɣ tger-d akk icuffuyen, teffeɣ-d ack-itt. Tura akkagi ad tt-ttiɣ, ad d-ddmeɣ taɣenǧayt neɣ la spatule, kul yiwen acu yessexdam, ad tt-id-ttiɣ, u ad rreɣ afus-iw di tyemmast, u ad tt-qeyybeɣ normal. Acu ilaq ad tt-tettarram lmuc awen-teccaḍ, amek ad twayem nekkini ɣef ya ciṭṭaḥ ufiɣ-tt-id qrib i d iyi-teccaḍ. Ur bɣiɣ ad supprimiɣ, zemreɣ ad xedmeɣ tayeḍ-nni, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, mi bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ akk les conseils i yeɛnan tamtunt. Dagi daɣen rniɣ-awen-d tayeḍ-nni, ad twayem amek ad tt-qeyybeɣ. Voilà, tagi tewwa-d kan swaswa parce que ur ɣfiɣ ara, tagi ɛasseɣ-tt très bien. Attan ihi temtunt-nneɣ i wass-agi teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d d tayeqqaqt, tettpliyi weḥd-s, même lbenna-ines ur tt-tṛebbuḍ ara. Donc tebɛet kan les étapes, tebɛet les conseils i wen-d-fkiɣ, ncallah ya Rebbi ad tt-tṛayusim, u ad tt-id-tessewwayem di Remḍan-agi, pourquoi pas, xaṭer teshel maḍi maḍi. Tura ad tt-id-ldiɣ, tagi teḥma, donc mačči kif kif tamtunt ma ad tt-tebbiḍ d tasemmaḍt akked ma ad tt-tebbiḍ teḥma. Même akkagi teffeɣ-d ack-itt, ad ken-conseiller ad tt-id-tessewwem, ncallah, u ad yi-d-terrem akk s lexbar. Attan ihi temḥemmeṣt-nneɣ tewjed, rriɣ-as cwiya n leḥcic akked d ifelfel iqerḥen. Rriɣ-as-t vers la fin, xaṭer nekk sɛiɣ arrac, ur zmireɣ ad tt-rreɣ dès le début, xaṭer namuc ad teṭṭerḍeq u ad tiqriḥ. Dagi ddmeɣ-d, asmi s-qqaren aṭas i yeẓran mi xemmeɣ la tomate séchée-agi, ttḥemmileɣ-tt aṭas di les plats-agi n ccetwa. Donc akken i di taggara, ma yewwa akk lqewt-nni n ccetwa, ttaddameɣ-d akka ciṭṭaḥ si ṭumaṭic-nni, xaṭer tettak-as yiwet n lbenna i le plat-nni, Allah Allah. Donc daɣen i win yerratin la recette-agi ad yuɣal ḥala ma d ɣur-s, ma ɣas tomate séchée, ad yuɣal ɣur-s, u ad iwali amek i tt-xedmeɣ. Dagi ad wen-d-sqerbeɣ timḥemmeṣt-nni, teffeɣ-d Allah Allah, cehhiɣ-ken di lǧennet. Ncallah ya Rebbi les plats n wass-agi ɛeǧben-ken. Ncallah ya Rebbi ad ten-id-tjerrbem, u ad yi-d-terrem s lexbar, axaṭer d les plats izaden mačči d kra. Iggra-yi-d kan ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, à la vidéo d-iteddun ncallah, ma yebɣa Rebbi.